Tung Tung Sahur memberanikan diri untuk melamar balerina Cappuccina. Tapi, apakah lamaran Tung Tung Sahur diterima? Sebelumnya Tung Tung Sahur dan balerina adalah teman dekat. Tung Tung Sahur sudah lama tertarik dengan balerina tapi ia tak berani mengungkapkan cintanya. Kemudian balerina mengatakan niatnya untuk menikah tapi belum ada orang yang mau melamarnya. Mendengar itu Tung Tung Sahur terkejut. Ia ingin mengungkapkan perasaan dan melamarnya. Tapi Tung Tung sadar ia miskin dan tak punya uang untuk membeli cincin. Tung Tung berdoa supaya dipermudah usahanya. Setiap pagi hari dia akan memulung barang bekas untuk dijual. Siangnya Tung Tung Sahur dengan semangat berjualan bakso. Dan di malam hari Tung Tung menjadi abang Gojek. Tung Tung Sahur bekerja tanpa lelah. Akhirnya Tung Tung Sahur bisa mengumpulkan banyak uang dan membeli cincin. Tibalah di mana Tung Tung Sahur memberanikan diri melamar balerina. Jika balerina menerima lamaran, maka kalian wajib subscribe, like, dan komen di akun ini.